pherangke amei kangni kepha pon nangkok aphuthak pacheri tha. Neli pini nanglitum aphan nangpha, nanglitum kini pen, nanglitum ajok pen neli hula ahokpet alam la krongphli alam aphuthak asapso neli kaningjeji pu dochet, lasi nanglitum aphan neli nangchopha ke lasonlo. Tane hala four lane along adhok a-problem thekdun longpik, arjiding-olo neliphan nangkipu lapen penang an atum nangrapdun tha pu neliphan nangchoningri do. La apatta nangthon hop ta alongle damvek damvek atum poisa chelongledet lapu jala he. Amat son nangkethon do-o. Amatsi neli along nangthon laplo. Tangke chopu-olo pu latum pipedet. Arjiding-olo latum at kelong ne ingke, athema bang kampi ne dak klem laplaplo. Abisi ke la section 3, section 4 laso malom area alam neli asapso ningje pu patta nangthon hop neliphan. Amatsi nangrapdun tha lapu jala he. Already neli pulote isi akam lake legally help en nangkokpo bon pusi neli kamatha. Lasi non la damde ako, hala dak area komat masi kelongle vekvek atum aphan bang latum poisa chipidetsi kimi pu bangsi neli kachoningriji pu. Ale lamhoi pine kachipilo pulote mo legal action pine dokok pinelo pulote alangtum ta siksakji, kadokave atum ta siksakji, siksak aretji. Lapen chopasung ingtungte, lasi so aphrangsi neli kachoningriji pu halatum aphan komat masi kelong ne doma halatum aphan pachipivetsi kimi. Non already lahai sub advocate alongsi dolo, neli pidam laplo. Lasi neli kachoningri non drafting ajat elo file lokchot nang. Lake alangtum bang lasi non damde ako, la lamhoi chipipe ako, laso aphuthak abang latum chelang pamera, hala kelongvek nangji atum aphan understanding dora chipidetsi kimi pu bang neli kachoningriji pu bang. Ako isi alam abangke, isi alam abangke dak theklonglo, neli theklonglo aphrang pen chobhong kangtungte pu alam chonana, pu ingtungte pu alamlo, discrepancy theklongpik. Kechokche pine theklong-o. Isi, first isi abangke hula Dillai. Dillai along ta dekha dekhi la theklor pen soil conservation alongle, soil conservation alongle hala dak patta chutiar amat lapu soil pu forest atum alongle along patta chutiar ma hadak compensation cholap. Enlap lahai government a-revenue alongsi pavat.